O le launga ili, suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le angang pa ia. Amen. O le amaua le matua le launga mai le tusi sa faitauina mai le whenga inga tuai. Ke nese ilona mata upe lua sifuru ma le ono. Au fia whaanga ina le whai upe lua sifuru ma le lua. Whai ma au a ma whawhonga ni ni tai au. Whawhonga o te toe faitauina. Watu ua e ia lea mea. Wa eli le tasi vai. Wa lātou le fefina wa iai. Ona ia whaingoa ai lea o re opo. Wa whape ana. Au wā wa whaalau tele ina nei e lea lii. Se mea e no nofo ai. Tātou te uruola. Tātou te uruola ai le nuku. O le manatu au tu e tusa o le whaasinonga le tusi whaitawaso le kalesia. I le nei fo i asosae whapea. Lava mo tangata uma. Lava mo tangata uma. Enough for everyone. A le manatu au ai o le vaiaso. E whapelo na whaitaunga. Whainga mi o tonu i le tau. Whainga mi o tonu i le tau. Climate justice. A tu whaatasila. Whaapelo sona whaitaunga. Lava matotoe mo tangata O se whainga mi o tonu i le tau. O le pule whaasoa. O se tasi leo tūma ngā masani le anga nuk whaasamoa. E whaasoa soa. Ina ia tofu sia tangata uma. E whaasoa fo'i ma le mautinoa. Ia lava matotoe mo tangata uma. Whapena fo'i le alofa whaasoa le atua i le soifua ma le ola. E whaasoa mai lava e le atua lona alofa tunoa i le lava mo tangata uma. E uia le mawhai o na whaatusalia le pule whaasoa le tangata ma le pule whaasoa le atua. Peitai e manino le ese senga pe a tātou mai tau. Pe a tātou manatu fo'i vai taimi o le onge. Ma taimi whainga tā o le tausinga o le soifua ma le ola. A o taimi tonu ia whamai e tū māti e ai le pule whaasoa le atua. Ai whae tete ai le whaasoa i le vātangata. O se whāteita inga. E tutusa lava le alofa mai o le atua i le vaitau o le taunga malulu. Ma le vaitau o le taunga mawhanwhana. A o le tangata. E peisia i o le tau malona suinga i whi au mga luenga. Ese fo i le whaasoa. E fua lava i lunga o le condition po le climate o lea piriota ma lea piriota o le tausanga. Whapena se ata manino. O lo ta oto i le tala na tātou whaitawina mai le whianga inga tuai. O le pule whaasoa le atua i le soifua ma le ola o tangata uma. E le tutusa ma le whaasoa le tangata soifua. A tātou whaitau ma le totoa. I le amatanga le mata upule nei e lua sifuru ma le ono. O lo manino mai ai le tu ai ngā tau. O lo i ai tangata o lea vai tau.
Whai mai o le vai tau o le onge o le nu. A o le onge, e leo se mea fau i to tonu o le tala wha solopito o le tuspa ia. E ui wa avea ma soifuanga masangi o tangata. Pei tai e iei le tā ua o le tala e pio na tātou whaita wina. O le itu ia mauti noa. E tala noa loa i le onge. O lona winga ua tala noa i le oti. E le aia se i unga e o ai. Le upu onge ua na o le oti lava. Awa foi o le ale ai ni mea ai. O le ale ai foi se vai tau mafa. O le apua ngā tia foi tangata. O le o onga le na o le upu onge. Fai mai e polonga ai le loto. Polonga le mafau fau e tau sa iri. Se mapusanga. A faila e le ai lava se me maua. O lona winga o le oti le iunga. Fōlinga mai o le ale to e alo tamala ai se tasi. Le ponga i tonu lea na nau ai li to ino Isaako. E fia o i ai kupito. Se Isaili se mapusanga mo lona ainga. Mai leonge o lo whianga iai lea vai tau. O le manatu le nau Isaako. Wa le ai se onge i ai kupito. O lo tele pea le tamau ainga. Sa iai le langona ia Isaako. O lo lava matotoe vai inu matau mafa. I to tonu ai kupito. A tonu o le a lava tia ailo na ainga mana au auna. Peita. E ese le manatu Isaako. Ese le fina ngalo le atua. O le fina ngalo le atua. Aua ne i o i ai kupito. Ai afe ane i Filistia. Le afa Italia le atua. Mafiso swani atu mo ia malona ainga. O le whailonga o le ese o fuafuanga le tangata mo ia lava. Ese fuafuanga le atua mo le tangata. E Natalia lava i Isaako le finangalo le atua. Nā fuai o na o matulau ele ele i totono Filistia. O le taimitonu lea whai mai o lo pule ai ma ave ai le tamaloa ino ia Abimeleko matupu o Filistia. Ai mana tuafu. O le onge lea lo saili manuia ai Isaako. E lea na o se onge mo Isaako malona ainga. Au lea fōlinga mai wo lava i Filistia. O lo o whianga i fōi ma le onge. E ui la i le whianga i pea o tangata. Ma le nei fōi a whianga ma tautia. Ai whamai na whātau ni uina lava e le atua lana upu ia Isaako. Na te whisoa soani ia te ia. Lea ua whai mai le tala. Ua whatupuina e le atua le tamau ainga o Isaako. Ua tua iai teimo leonge. Ia malona ainga mana au aunga. Ua maua whatuanga. Ua tele la fumanu. E o lava i vai eli. A o le whailonga. O le tu la fua ina e le atua o lana au auna. A o lea tua fo'i au wai le tangata e ustai ma whaalongo i ana polo inga. O lea tua na te whaoloa ina le tangata e matau i a te ia. Peitai, whai mai e iei lava vai vainga o tangata. O le manuia nei lima o Isaako malona ainga. Aua avea ma whaati ngā loto i a Abimeleko malona nu. Le ala le nā le whaatula ese Abimeleko Isaako. Ona wala tau wa ia le tele o le tamau ainga o le tamaloa.
A o le tula I ese o Isaako malona ainga. Ua toe tō le whale ie I to tonu o kira lava. I tonu la le iai le whaitaunga e pio na whaama mawhai le nei tai au. E o ese mai Isaako malana whanau whaatasi ai mana au auna. A e tuua Isaako mea na ia whaia mo Filistia. A o lea wano nofo I le vanu. Whai mai na toe Eli e Isaako le vai Eli mapuna mai. A o le vai Eli sa Eli ina I vai tau o lona tamao apere amo. A ua tatanu e Filistia I palapala. A o le vai Eli po I lea le moli mau o le profeta o Isaia. Whai mai o le vai Eli ua whai mawhai longa o le whaolatanga. O lona winga. O le vai e o lai le tangata. A o lea ua tatanu e Filistia. Lea la ua toi o a e leonge. A ua le iloa po le ale mea a whai. Lea la lea na toi Eli ai au na Isaako le vai Eli. A ua whewhina wa iai. Au na Isaako ma leo manua kira. Lea la ua whaingoa I Isaako. Le urua I vai leo le eseki. O lona winga o le whinaunga. O na tuua fo I lea Isaako le vai lea. Ai toi Eli fo I lesi vai Eli. Ai toi whewhina wa I fo I matangata kira. Whainoa le Isaako le vai Eli leo no na lua o setani. Whai mai o lona winga o misa. Toe tuu fo I le Isaako le vai Eli lea. Ai toi Eli leisi vai lona tolu. A le mea ua tuku. Ua le whewhina wa I tangata. O whapea mea whauwhaunga o tangata. E moni lava e le tu lafua ina e le tu alana au auna. Le ala leo le whaingoa ina Isaako le vailo na tolu leo reopo. E peo na iai le matua, le whai upu na whai nei matatou matua. A ua whawinga ina Isaako o le lautele. E tusa ma le lautele o le alofa o le atua. Peitai o manato Isaako lava ia. E lava matotoe mo tangata una. O le lautele e wha moe moe I le atua na te wha lautele ina. Ma wha tofu sia ai tangata una. Na te wha tele ina ma wha manuia I ai le atua. E peo ana upu na whaia ia Abraham. Wha tele ina lau whanau. E manuia fo I le lalolangi I lau whanau. O le vaai lea whatuatua I le whiau o le nei tae au. Mai le ai o se mea I taimi o leonge. Se ia o ina whatamau ainga ina e le atua. I le lau ele ai maise o tangata. Le matango fie le nao le atua. O le leile nao le atua ua fua mai. Maua le tu lafua ina ai Isaako malona ainga. Po le alava lo tātou malosi ma lo tātou watamai. O le upumoni lava o lo I leonge tātou whaavai loa. Aisea, leanga e le whaingo fio na tātou wola I tutono ia whainga tā. O le atua fo I lea leana wha matala I Yesu. E peo upun tātou whaitauina mai le whenga inga fau. Le launga ume Yesu na o ai le moto tangata e to tele. Fetalai manino Yesu, ai sea tau te popole ai. I mea tau te ai mai inu mai.
ai whapea foi ofu tau te ofu ai. Lea ua tala no sao a Yesu, i leo o onga i le onge, i le soifua ma le ola o le tangata. Ma Yesu, e le sili e ona o tau popole i lo o tau ola. O le ola, e le ise winga e o ai mea, ai ma mea inu, ai onge i le fatua tua. O le ola e le ise winga e whamali e ina ai mana onga whale tangata. Ai onge i le whamali e ina o le atua. O le loloto le nao le finangalo Yesu Keriso. Ia tau alo tātou wola tātou te popole ai. Au isi a mea le olanga. Au ale popole. Ia ngā lo whaasoa mai pēa le atua. I le lava matutoi o lona alofa tunoa. Mo i tātou uma. Au ane a vea mea ai ma vai inu. Mala tātou te wha moe moe ma tātou wha vai vai ai. Tātou te talitonu ai i le alofa la vea i o le atua. Le ua whetalai manino Yesu e peo. Whai uporo wha mawina i tolu tasi ma le tolu sipulu ma le tolu. Aua tau te popole i mea tātou te ai ai. Ma mea tātou te inu ai ma ofu ai. Le anga o ao le langi si le whanga pa ia le atua. Ai maisi o lana whaasoa mo lo tu soifua ma lo tātou wola. Si la fia le atua le ngā pātia ma le olo ia le whiau ma le ngā luenga. Ao le atua e au le mana ma le malosi ma lava. Whape nao na whaasoa lo na tamau ainga. Mo lana whanau whatuatua. Pa ia le kale sia i le nei tae au. E maisa le wha moe moe tātou pulenga e peo na iai le whenga soloa i au whai ngā luenga au suasuanu. Ma lo le ngā lue. Ma lo fo i le onsa. O le awai o le atua i lo o tau soifua ma so mātou wola o se misteri o lilo i le tangata. Tātou te ngālulu e lava ma puna wa i le whiau ma le ngāluenga wa to tofi ai tātou. Ma ave fo i ai la tātou wha mua mua. Ai le ma whai lava no tuua tātou le sila whanga le atua. E o lava i a tātou wha i ma whai. Tātou te wha moe moe lava i lo tātou wa tamai whale tangata. Ai ese fo i whai unga e whai e le atua mo e ma. O fuafuanga le atua i le ola le tangata wa uma ona whata oto le ala fua. Ma le taimi e tupu ai. Pei lava o isa ako. Nau lava e fialu i ai kupito. E na whaasino i ai e le atua Filistia. Lea la ua tupunga mai ai le tamau ainga. Ina ia fo i tangata. Sa whape nao na mate la inga i leone. O i lawa wailoa i Isaako, le tūranga lo o iai Filistia, awa tua lava o na mawhauwhaunga whale tangata, awa whaalongo mausita i le atua. O afo i pole a lava lo tātou manatu i le mea tātou te fia o iai, e ave lava i tātou e le atua i le mea tātou te le fia o iai. O le fi au le na o le nei tai au, a se lui tau fo i mo i tātou. O a mai le soifuanga i le nei vai tau. Whainga tau na tātou whasoa. O na afua mai le manao tele, ma le mata pia pia o le tangata. A lewa manino le whiau. O le atua lava e whasoa. Lona tamau a inga ma lona susia. I so se ala na te whina ngalwai. Le alofa whaasoa leo le tua. Le alava na whaasafua mo tangata uma. Na ia tu uina ai o na mamalu whale langi. Ai a fio mai le lalo langi.
Se toe sa ili li tangata ua mate laina. Pe tai o lona maliu ti ngai li koruse. Ai maise o lona toto na wha malingina. O whai lea ma vaipuna o le wha o la tanga. Ua ma whai o na tātou sauwha ngai. I lona lava ma loe wha vavau. Manu ia tele le nei vai aso I whia mga aluenga. Ono o Yesu. Amen. Tātou wha wau li te talo. Lea tua wha soa o lea tua e mali e ai o mātou mana. Whaafitai le nei tai au. Malo mori mau e ala ia ua fio ngapa ia. Mātou te talo ia whaasasuru atu. Lo alofa whaasoa I o tangata. Au au inai I mātou ina I o mātou I loa o na whaasoa le mea siri mo lau fio. Whaamala malama mai lau fio le ali I lau fi au I le nei tai au. Ona o lo suafa wa mātou te talo ai. Amen.